এই, আমাৰ মানুহখিনি এইফালে। ছাৰ, ভিডিঅ'টো অলপ লৈ আছোঁ। এই, কাৰেণ্ট ডিছকানেক্ট কৰা আছে নেকি? এতিয়া ডিছকানেক্ট ল'ব। বেক কৰক, বেক কৰক। হয়, হয়। সেই মানে শিলগুটি টুকুৰা চুকুৰা পৰিবতো। সেইকাৰণে কৈছোঁ। হয়, হয়। Sala JCB ta aber prasum lamu lahen ta he. Tovar kungkung ke chokchelo. Kat lapu ko yo korte. Re current ke ba APDCL atum disconnect kuri lapu ke. Bale APDCL, alo APDCL atum lake tumi lompe man kam cheklem pole. Hello. Lagi order yang tadi ko. Angkon menu. Oh, nanti yang pas. Jalan balik. Itum chethan ponlo je Ladak pen tharledet pen labangso abangphu abangphi atum aphan konatlo kedopo lapen konatlo kechakpo pu abangsi pamohet pen laso alam abangsi chethan ponlo. Lasi jasemet pen abang ke lalo, kachesong atum aphan sitame penang an atum abang ke kaningje abang joike, social media along ketok abang joike, ta kachesong ta sungkrung. Athe Karbi Anglong non abang ke isi angdeng si nangleroklo, isi a-case jongsi labangso abangphu aphan jongsi pidetlo pulo tangte labangso bail ke-olaiji aphan sitame matha nangkok, the crisis peak. Lason thakthaksi kachesong abangphu atum ta kejoike lapu kali. Athe halabangso pen nirling pen pini arni laso angdeng an ireng keso dolo, dak pini XYZ dopiklo labang ke chethan un-edet. Sitame laso angdeng nangchepale thurok pensi non Karbi atum ako latum aphansi adim aklong pek thulang pu abang ke lake non abang ke Karbi hian abangsi ilitum chiyong thu nangkok. Lasi pamohet pen pachini thulo, ako non neli pen sitame pachini thuli thotpo. Ladak pini katharli atum aphan jongsi tebok terai adim aklong jongsi Karbi atum akepek, adim aklong jongsi kepek thu do thukok pulo tangte labang ke first latum aphan pangno nesi Karbi hian si ilitum chijong nangkokpo. Lapen abang ke labangso Karbi atum aphan abang ke lake itum Karbi society pen masi Karbi ahutur pusi ilitum jong nangkokpo. Athe laso kachesong abang ke ilitum akachesong tin a-movement tin kedeng ta Karbi atum ke apran dambomlo. Telangana state kipi ahut ta halabangso apor ahut ta karlitang Rahul Singnar thilo. Laso pen aphi Meghalaya border along akachesong sitame OL Timung thilo. Non PGR VGR amen pen sitame Munish Phangcho thilo. Pulo tangte non la-an angdeng nanglerok pen aphi sita jongsi Karbi atum amek chingpu pelang pulo tangte komatsi adim aklong kepek ma, la chesong rapet akorte atum ke kaiketa netum alert si do, nanglitum matha nangne, nangtheklongledetji, chininedetji pu abang matha nangne, nelitum nahok sitame na komatsi adim aklong kepek ma abang ke kaike sitame netum cheroktok pensi do. Lasi komatne jongsi adim aklong kepek dokok pulo tangte lake nelitum chesong rapet atum pensi humri dampo, halabangso Karbi aphan abang ke lake Karbi lasi ahutur lo pusi nelitum hokpon nangkokpo. Lapen labang ke netum chedon thekthelo. Lasi non ladak abang ke kechenglo, pamohet pen sitame ningjelo, haladak adim vek abang ke pi apotsi haladak abang pangkre thuelo pusi patumi patumi ding malom ta penang an social media along ketok atum do. Lasi haladak abang ke lalo non 27 abangsi haladak puthot Chief Minister pen talks dothulang. Laso pen aphi si haladak abang ke ajat alam seta Chief Minister pensi pangdak ponthupo. Athe jasemet pet abang ke nelitum ke isi pressure. Nelitum abang ke ko-ansi jakong kedo ma keklem nangji abang ke nelitum along officially abang ke nelitum kachesong along atum ke avedet tahai. Sitame nelitum abang ke pressure pinak apotsi non jongsi keklem nangji angdeng pen jongsi klem pon puthedet pulo tangte kachesong abang ke lake nelitum ingtontelo. Athe son thakthak kedamtang Amlapatty haladak Karbi Anglong Autonomous Council along memorandum kepidam ahut 6 August ahut sitame ireng hu so-etlo, non hejong kachesong ahut sitame ireng hu kesolo, lasi ireng hu keso pensi ilitum kaphere akhei pulo tangte labang ke ilitum abang ke ledamdedetji. Lasi labang ke itum akemang abang ke chunpon petik abang ke kachesong atum abang ke ington ponpelo lalo. Tolong, arji itu ma. Kali nang nang lip. Pini ladak itum Volongkom Aji along PGR VGR kedo aron re pen kedo atum aphan tharle ponlo. Lasi laso aron re pen kedo atum aphan ketharle pon aputhak pini penang an arjiding plui pen kachesong vang dambom vangbom ason thak tema dak ilitum Volongkom Aji along dak organization atum ta do, LRNA te lang her Riso Nimso Terang atum chesong ponbom, alanglitum la pulo 2001 pen kachesong pon pini an ken kechun theklonglo. Tame non tang neli lamthe nangpaklang ponpo ilitum, lasi. আজি কাৰ্বি আংলঙৰ ইতিহাসত প্ৰথমবাৰৰ বাবে উচ্ছেদ অভিযান চলিছে আৰু গণ্ডগোলটো লাগিয়ে আছে, ধৰি লওক PGR VGR লৈ। আপোনালোকে এইটো আমি চৰকাৰে যোনটো কৰি আছে, চৰকাৰ যোনটো কৰি আছে, প্ৰথমত চৰকাৰক আমি ধন্যবাদ দিবলৈ বিচাৰিছোঁ, যাত নেকি আমি অকল ইয়াত বকলীয়া এডুকেশ্যন যোনটো মাটি নহয়, আমাৰ আমাৰ PGR বুলি ক'লে বহুত জাগা আছে, যাত নেকি বিয়াৰ আমাৰ ডিফু ৰংনিহাং আৰু আমাৰ শিৰণি আছে আৰু আমাৰ খটখটি আছে। আমি আশা কৰিছোঁ যে অহা দিনত আমি আমাৰ অসমৰ চিফ মিনিষ্টাৰ আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, যাত নেকি আমাৰ কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি PGR VGR চৰকাৰত মাটি আছে, আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ যে একো নাই, একো নাই। কথাটো হ'ল যে যোনটো মাটি আছে, বাহিৰত এটা মানুহে যোন আমাৰ মাটি কাঢ়ি কিনি লৈ গৈছে, সেইবিলাক